Bezañ arajet. Kredabl bras. Met c'hoant bezañ sur. Daoust hag ho peus klevet anezhañ? Hemañ zo arajet. Tridal. Penaos? Tridal. Youal. Gav ket din. Non, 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 a verb tridal, non. Hag un den fruskennek. Er mourreg. Ar mourroù zo peurliesañ moustachoù pe dra evel-se. Er chatouroun. Bon, ganto neuze. Bon, ma eus meur a fezan. Penaos lavarez? Chotouroun. Piv ne lavar ket chotouroun? Chatouroun. Bon, ur chatouroun neuze zo à peu près quelle contenance? Dek? Ya, dek. Dek pemzek. Dek pemzek litrad, quoi. Hag a vije gellet lavaret er chatourounad pe er jatourounad? Chatourounad. Ya, mais gant ur. Ur. Il est plein. Non, mais oui. oui. Ya, mais ganto, ya, mais mont klas, ma vez lavaret ur dirak, e vije lavaret amañ 'z eus ur. Chatourounad. Bon, pire e c'hell bezañ ur chatourounad gant ch pe ur jatourounad gant je. Chetav. Ur chatourounad. Ar gêr, ar gêr a pa, pa a-raok skrijal n'eo ket memes Non, tra hag... non, non, ah non, c'hell bezañ, mais ur ger all eo, hein, tridal. Ah, ya. Tridal. Ya, ya, tridal a ra va c'halon, 'vez kavet 'barzh ar sonioù. Ya, just war. Mais mod all 'vez peus ket klevet anezhañ e mod all. Rak 'barzh ar chañsonioù 'vez klevet traoù ivez, n'on ket klevet e lec'h all. Neuze, ha daoust hag e peus klevet ar frazenn-mañ? Kaout a ra dezhañ e teuio amann d'ar an neñv. Que ça va tout, lui tomber tout cuit dans le bec. Qui tombe du ciel. Oui. Mais daoust mont da klask gouzout daoust hag peus klevet kaout a ra dezhañ e teuio ar mat d'ar an neñv pe e teuio amann d'ar an neñv. N'eo ket amann emichañs. Le bien, le bien. Mais klevet peus an dra E teuio amann d'ar an neñv. Amann, Ah. mais c'est le beurre. L'argent, le beurre, quoi. Oui. Diarbenn un den. Emañ zo ur penn-maout. Penn-kalet. Ah, c'est du pétaillot. Donc penn-maout zo penn-kalet da lavaret eo e-barzh. Penn-kalet dezhañ. Mais ne signifie netra diarbenn e benn a blev pe un dra bennak e-se. N'eo ket abalamour e vije frizet na netra, nann. Pe hir e vlev, kennebeut. Penn-blevek. Petra 'wel. Gloan zo war ar maout. Ya, goût a ran, ya. Ah ya, gwir eo, ya. Torchet din va fri. Me ur mouchouer deus. Petra signifie just ur foerer? Amañ e Plouneour oa un den oa lesanvet ar foerer. Bon, mais petra signifie? Celui qui n'a aucune parole. Si, au contraire, peut-être. Mais non. Il lâche Tient tout. pas Ouais, il lâche tout, ouais. Il tient pas sa parole, c'est ça. Il parle trop. Oui. Ah, il ne peut pas garder un secret. Ouais. C'est ça qu'on dit chez nous. Ah non. Penaos? Ferrer. Ferrer moest Petra eo ferrer? Ferrer moest David. C'est pas pareil. Hein. Ça, c'est un gars qui, ne, hein, qui fait quelque chose mais qui ne sert à rien. D'abord, repasser une queue de mouton et il restera toujours pareil. C'hwi zo d'ar Plouneour ivez? Oh, Ya, ya, ya. Bon, mat eo. Ne, ganto. Petra petra 'peus lavaret? Ur ferrer lostoù deñved. Ya, un ferrer. Ha devet a zo brûlé ou des moutons? Des moutons. Les moutons. Setu ur ferrer lostoù deñved. Hag a signifie Un petra? repasseur de queue de mouton. Oui, d'accord, mais petra signifie? Quelqu'un qui fait quelque chose Un qui gars sert à qui rien. travaille et qui ne réussira à rien. Quoi. Alors, Il travaille pour des prunes. Ouais, tu fais quelque chose qui sert à rien. Ouais. Goto, goto, goto. Il parle beaucoup, Ouais. il parle beaucoup, il dire. Ça aussi, oui. Oh, ouais, ça a plusieurs significations. Goto, goto. Labour adara, nemet eo labour nul, abalamour eñ zo labourer nul, pe abalamour en e servij n'en netra al labour. Un servij ne... Son servij travail d'an ne vaut entra. rien. Un labour servij d'an entra. Peogwir a lost a chom atav evel ma oa da gentañ. Hein. Eke plat. Na, ket plat. Pa peus lavaret ur ferrer, daoust hag peus klevet diarbenn ur vaouez, mais neuze, c'est le métier. Honnezh ur verrerez, une repasseuse. Mais non? Fer a dilhad. Petra vez lavaret a c'hwefou, ferrer c'hwefou. Ya, just war. Ouais, c'est ça qu'il y avait surtout. Quoi. Ah, an pezerez. Un ampezerez. Ah, un ampezerez, eus Ah lavaret. oui, mais ça c'est autre chose encore. Oui, mais alies eo ar re an daou, quoi. Oui, mais Ya, ya. c'est de paire. Ya. Ouais. Bon, si tu peus klevet diarbenn hini ar c'hwefou, peus klevet un ampezerez, mais peus ket klevet ur ferrerez. Non, non. Ah oui, là, dans Pesa, ya. Ouais, allez. Petra eo evidoc'h en noen. Non. En noen. Oen, c'est le bœuf. Oen. Ah. Un oen. En noen. Oen, c'est un bœuf. Bon, c'est un bœuf ou un taureau? Un bœuf. Un bœuf. Un rolet. Ur rolet troc'het. Ya, un rolet troc'het, ya. Da larda. Ya. Ouais, Ouais, pe mais da nous, larda. attendons dit Tu une te jeune. sers da, ya. Attendons dit une jeune. Hein? Une jeune. Un oen douillet. Une ket, mais min a lar un jeune. Ya, goto, goto, goto. Ya, mais Eugène en avezan, mont o klas oen. Aimerait bien zo da an tual da Bruno. Ah ya, ur richer zo. N'o ket da. Goto, goto, goto. De penaos peus lavaret un Un jeune. un Eugène, ya. Oen. Eh, le pluriel de Eugène, c'est Oen. Non, non, n'eo ket. Non. Quel est le pluriel? Eugène? C'est le pluriel, le Noën. Ah ouais, C'est attends. le pluriel. Non, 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 gav ket din, gav ket din. Non, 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 daou ger, hein. Eugénette. Eugène est bon. Oh, Eugène, Eugénette, ah, c'est, ça c'est n'importe quel bœuf. Oui, oui. Castré. Tous les bœufs sont castrés. castré. Ouais, tous les bœufs sont castrés. C'est châtré. C'est un taureau castré. Bon, un Eugène. Hag un Noën, a zo unan troc'het ivez. Si tu as ben ar fin, un Noën. Encore maintenant, quand j'approfondis le sujet, je pense que c'est les bêtes qu'on engraisse. Les Voilà. bêtes grasses. Voilà. Les bêtes grasses, quoi, que ce soit bœuf ou taureau. Ah. C'est ça. Hein. Ouais. Ouais, mais un tar, un rolet da larda n'eo ket koulz evit unan troc'het. Ah non? Bah non, gwelloc'h eo troc'h anezhañ, na. Perak? On disait Trouver la vezenn zur. Eh, oh. Da larda. Da larda eo gwelloc'h troc'h anezhañ. Da larda eo gwelloc'h, ouais. Plus. Et passe tout. Enfin, bon. Hein? Noën. Noën, oui, mais ça c'est là, là où on engraisse les bêtes. Oui, voilà, ouais. C'est C'est pas obligé d'être des bœufs. Non, non, non. S'ils me passent entre les mains. Non, c'est pas obligé, mais enfin, sans ça, eo gwelloc'h. Bon, ever, un Noën, singulier. Ouais. Quel est, quel est le pluriel? Oen. Oen. Donc c'est un pluriel. Oui. Dans ce cas-là, quel est le singulier? Kraou Noën. Kraou Noën. Ouais. C'est pas Ouen? Ouais, Kraou Noën, J'ai jamais c'est entendu Ouen. Ouen au pluriel, là. La crèche Oui, c'est le pluriel. Des bœufs. Des, Ah, des bœufs. Non, des Ou la animaux ah, à bœufs. l'engrais. Là où vous mettez les bêtes à engraisser. Oui. Ouais, mais gotos, mon classe comprennent, daoust hag Oen, c'est un singulier ou c'est un pluriel? Ah, ça disait Kraou Noën, il y a plusieurs. Ah bah, et, ma oa paour an dud oa nemet unan, hein. C'est le pluriel. Ah, Noënou. Oen. Non, non. Oen, c'est Oen. Peus ket klevet nag an Noennou nag an Noened. Ah, Ah, Noënet. Noënet. an, Ah, Noënet. setu. Ouais, mais non, c'est pas ça. Ça, c'est Loinette. Ah non, mais god juste alors, non, Non, non. non, ça, c'est Loinette. Loinette, c'est des bêtes. Les animaux. Ah non, non, Loinette, c'est les chevaux. C'est Loinette. Les animaux. C'est les animaux, Oh, Loinette. oh, oh, goto, goto, goto. Loinette, c'est les Evit animaux. les, evit les animaux. Et là-bas, Loened pe Lonet. Loinette. Ouais, mais hé, à Loen, c'est le cheval. Mais là, Loinette. Ah oui? Mais pas ici. Peus ket ket pell Si c'est un marque. Ya, goût a ran. Evit ar ri. Ni zo o chom de barrez. A zo mignon ar. De sa gazek, de la gazek, dis-moi. Voilà. Et- Bon, Mignon gant ar loened a zu. Ya. Daoust hag ho peus klevet anv eus un oustilh a zo anvet ul laserez. Evit lasañ traoù. Une lieuse. Un lasso, peut-être. Un lasso. Nann. Ar frazenn-mañ, emañ zo kloz e vechen pe kloz e vechet. Brezhoneg. Hag diarbenn un den, emañ zo ur ginou klabiot. Ah, ya. On sait ce que c'est, mais on l'emploie pas. Oh, yo, c'est quoi. Ya, Bon. klabiot. Petra signifie? Une grande gueule. Par la tort et à travers. Ah, Hein? Comment tu dis? J'ai dit par la tort et à travers. Ouais, une grande gueule. Clabousser. Clabousser. Bon, ça, c'est un dra zo evit ar baotred, hein, ur ginou klabiot. Daoust hag e vez lavaret evit merc'hed. Est-ce qu'il y a une féminisation de ur ginou klabiot? Clapiout. C'est ça pour les hommes? Bah oui. Bon, pour les femmes, c'est plutôt Théodfal. Ah, C'est n'eo autre ket chose. memes tra. N'eo ket C'est memes autre chose. tra. Théodlou. Théodfal. Teodlou zo un dra c'hoazh. Non. Bon. Ar ger-mañ, broc'han. Emañ zo leun a vroc'han. Non. Ha diarbenn un den, emañ zo dal a bouzar. Dans la bouzard. Dans la bouzard. Ya, met goto, goto, goto. Zo, Met petra signifie neuze. Nous ket dal. Non, nous n'aimons bouzar. Penaos? Nous n'aimons bouzar, nous ket dal. Pa ket da vit da sal da vit. Mais goto, ar pezh ar pezh zo, pa 'm eus klevet diarbenn un den, emañ zo dal a bouzar, ne signifie ket eo dal a bouzar. Un dra a signifie. Ya. Il veut rien savoir. Na peus klevet. Klevet peus dezhañ? Ya, je veux dire. Il veut rien savoir. Veut rien savoir. Ah oui, ok. N'eus ket c'hoant klevet da Non. soñj ar re all na netra. quoi. Allez. Neuze, gerioù bremañ, ar gerioù-se 'moa klevet e Sant-Tegoneg. Gerioù 'm eus notennet e Plouneour. Bon, da gentañ e c'houlennan penaos e lavarit un oncle. Un oncle. Tonton. Comme ça, ou bien le tonton. Le tonton. Bah oui. Penaos e lavarit e brezhoneg. Un zonton. Tonton, quoi. Daoust hag peus klevet aret un eontr. Non. Allez. Penaos e lavarit amañ un journalier. Un dévécheur. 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 Ah. Dévécheur. Dévécheur. Moi je dis dévécheur. Ya, an daou, ya, allez. Devecher pe un devechour, quoi. Dévécheur. Dévécheur. Des choses. Pluriel, devecherien pe devechourien. Dévéchourien. Peut-être, ya, allez. Allez, hop. Petra signifie dir un argoaz, o emañ zo er seurez. Diar ben argoaz. Emañ zo er seurez. Ya, goût a ran peut-être er seurez. Ya. Met daoust hag ho peus klevet dezhañ. Diar ben argoaz. Elle pratique. Pebezh, pebezh seurez. O pebezh seurez a wenez. Pratique la religion. Ah non, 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 attends, mais tra da welet gant ar dévotion. Ah non. Bon. Et ça veut dire quoi alors? Il veut pas ça. Ben, n'emañ ket ar fichenn ganen, met gouzout a ran ne signifie ket pareil. Efféminé. Non, kennebeut, kennebeut. Non, mais on s'en fiche après quand même. Ah ya, mais ouais, ur bern goulennoù 'm eus d'ober. Er flourer. Ah ben voilà, on arrive. Petra eo. Flourer, mous tout dene. Ah ben non, lavaret peus ur ferrer. Oui, mais ça aussi, on dit un flourer aussi. dit les deux. Ah, hag a signifie ar memes tra. Flouret, Ouais, ça veut ouais, dire ouais, enrobé. ouais. Ouais, ça veut dire hein, caresser dans le sens du poil. Au sens figuré. Diar ben tut. Ya. Bon, mais neuze daoust hag e peus klevet diar ben unan mose emañ zo ur flourer. Nann. Bon, unan on sur peus klevet, un teuteu. Jean, Jean Bon, mais petra eo un teuteu? Ah non, c'est un Pas énergique. Bon, lampe pas énergique, neutral, n'eo ket un hanter innocent. Gouestad, quoi. Bon, sur a-walc'h ho peus klevet anv eus tennadegoù. Kentoc'h. Bon, e Koumana vez lâret taolioù-kilhoù. Je sais pas. Bon, un dennadeg. Tennadegoù. Ya, a zo dont a re an dud da sul goude lein, da evit dañsal, evit c'hoari a bep seurt. D'ober ul leur nevez, oui. Pas da, pas da sul. Da sul. Oa tennadegoù e Kroastor. Setu. Ah, ouais, ouais, ouais. Ah oui, tu te souviens de Gare ça da ganañ, veze Ouais. mouchadien da... Setu, ur mouchouer d'ar merc'hed hag a butun d'ar baotred. Saint-Divy, Saint-Divy, c'était encore plus gros. Saint-Divy aussi. Ouais. Bon, met neuze, ar pezh m'on o klask gouzout n'eo ket petra zinifi, met ar ger tennadeg a zinifi tennañ un dra bennak. Tennadeg. Setu sur a-walc'h a-gozh e oa an dud en em vode evit un tamm labour, ha da c'houde e veze dañset. Met ar pezh m'on o klask eo petra vije tennet. Petra kentoc'h, an dra zo mate kant vloaz zo pezh penn. Tennadeg a zinifi tenn.